Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baday barri rasuuke caalamkin kihine kattay ittahtan toobuk kulmusey inagasin. Daaguh caandiyat yan daaguh tanimi umuunu habbay xukuumat mirax Ismaacil Cumar Gili asaaku inay tamman daraaka Kinshasa fanah haysite tokkolli kome zabbaadoodah boobti tallu ittahtan dafinet angalili. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelit asaaku Shiinah rasuukimete yanna ciibnatu kinnikatton goromi tohu koosit malaakah Shiinah doolata kinniwi iyya kin. Tamah daaguh ciimbuh suktehi lafalila daaguh xiggilah inah qalqalabbitun. Jibuuti doolat abba Ismaacil Cumar Geli asaaku inay tamman daraaka RDC Kongo rasuku inay tamman darah raca ittahtan Kinshasa fanah haysitehi doolat abba Kinshasa magaala 21 aydenan February halsek dabbahanama ila 21 malxin fanata komezah fiicmattan baadoodah fanal takku ittahtan kaddama guunat angalili. Tama dafeynal komezah gabaayala cadaagasi tallu kabit farakaka haaninnih malaha abboobti fanal dafeyna kinni takkemi tohu kacdu komezah fiicmat enewi ittahtan baadoodah abboobtiki xukuumatinkih kahamaagu ittahtan dafeynaytu farakka elle hanah dadalxa giidawgi ittahtanimi sharikatitte fanal kacdu cunda sharikatitte fantif sharikatitte taama kacdu kulsa bahsiisak elle dadlisan xaagidil kadda dafeyna inkih akkeloy tokkelle malloysitinonim inkihi cadaaga xaagida bisoh elle kutcaanah yaninnayi tonah kacdu taama tankulke taama dhaltahtan taamomi kacdu elle farakka haaninnayi maddartinoke tellemo xaddol komezah kacdu fiicma farakka haaka dadal xaagida farrasuf inkih elle yamaggenna xaagidati kacdu yaabe loono tokkelle komeza fiicma haddal takku ittahtan dafeynal maggongsi talluk abiti siicin ciko xaagida kacdu elle garsaana faddin ittahtan gorritte wagi ittahtanimi komeza fiicma haddal kacdu yaxeneh yani maalu cotisation kiddix yaneh yani maalu kulli dhisoosake kulli doolatit axuuha ittahtan tantiyat kacdu yaabe loono doolat abba Ismaacil Cumar Gelel ku Jibuuti xukuumatak cadaagaake gabagginoh malaakah enewi iya Xasan Axmed Burlaale kinni kaallu geytintamay tonah Jibuuti xukuumataka afa xaagidah malakada dikin kacdu geytimakenem. Jibuuti doolat abba Ismaacil Cumar Gelet asaaku Shiinah xukuumataka koosit malaakah yan Shang Wankeney kimalnah harsugufineh Jibuuti yameytikati yongorowehi Shiina legambik yameyteh yan koosit malaaka tasaaku doolat abbata yongoro naharsi gufiney taama gufiney Jibuuti kahamah iyyeh yan liyi to maangoona elle tekkem umuunu habbah kalcat kinnihi koosit malaaka Jibuuti kenewi iya Xasan Darar Huffeney afa xaagida kessi tallu kabit malaakah yan Maxamuud Cali Yuusuf agatake saay xaagida habbah yan Xasan Saciid Kherey Jibuuti candeke todde xabta miraaxah yan Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim edde geytimak yanehi umuunu habbaake Shiina legambik yameyteh yan koosit malaakih fanal tekkehtan angaar walsi talluk dheflih edde yaabenih yanenimi nambaro fanat enewi iyyah yan calaaqataysi tallu kabiti toobukin wagi ittahtaninke rasulke caalamal yanih yan xaalatatinkih kacdu yaabenih kinni yanenimi Shiina legambik yameyteh yan awlay tulluk kacdu tonah Shiinah doolataka cande miraaxah enewi iyyah yan edde geytimak yaneh tonah aysih baddi candeh abbah yannu kacdu edde geytimak yaneh Shiinah doolatih afaka Jibuutil awlaytuh yan num edde geytimak kacdu yanehi doolat abbaake yameyteh yan numi fanal kacdu kaddama walal iyyekehi walala gamal lakal kacdu sharafi billat kinni kaat yadeh yanem Jibuutih umuunoh migacala sharafi masa kaddali kadda xutuktay kinni kaahbeen tohu si tallu kabitke toobukinnu calaaqatay raageh yani Jibuuti xukuumatke Shiinah fanat enewi iyyah yani kaddam ka Jibuuti xukuumatay Jibuuti shicbike Shiinah fanat doolata fanat enewi iyyah yani toobukinnuke si tallu koobetu farakka haaka kulsa bahsiisanimih tekinni elle yekkim. Jibuuti xukuumatak naharsi malaakah anoku elle suga xukuumatak miraaxah enewiya gift Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kinni asaaku Shiinaka Jibuuti yameyteh yan ciibnaytuh konnabaha kompeskil kadda dafeyna kinni hem. Shiinah doolataka Yemeytah yan koosit malak Ceng Wenkeni ki maḥremeytimi 19 gufne 20 gufne nemeytah keni Jibuti kah yemeytimi. Asaaku elle yemeytah yan kirkaake ka luktanih tani irgah Jibuti cukuumata kaan haarsi malakah yan gift Cabdulqaadir Kaamil Maxamad keni tokkelle masa kaddaay 1000 afdagok anih ceerakkolo keni kaadu kaah dhayoysah yanimi kaake ka luk enewi itah tan irgata cukuumata doytite degeyti baqtanih aysih koosit malak Xasan Darar Huffaneey Jibuti kaadu Ciinah awlaytoy Jibuti yani degeyti makene Jibuti candegtoddi cabta mirax yan Jeneraal Zakariya Cek Ibraahimiy gabacasah abbobti, militeer abbobti Ciinake Jibuti laganbik enewi itah tan ki heddetaneh tamah kelle yaybullenih yanenim calaamatayi Ciinake Jibuti fanat enewi iyah yan kataysunu keesi talluk abitik amaaratah ractah tan tiya keni kutuhlu yacni keni 1000 keni tamah kelle dhayoysah yanem Jibuti cukuumata kaan haarsi malakah anuku cukuumata ka elle sugah abbah enewi iya Cabdulqaadir Kaamil Maxamad. Tamah kelle tekkeh tan walalke angar wal Ciinaka koosit malakayi nahaarsi malakah elle sugah fanat enewi iyah yan kaddam si talluk elle yaabenime si talluk abit xaagidayi calaaqatayi tobokinoyu nammarasu fanat enewi iyah yani keni Ciinah cukuumata ka koosit malakah enewi iya Ceng Wenkeni asaaku kaadu angar adlih yelehnem sesso oggosol militeer abbobti keni Ciina koosit malaka ke ka luk enewi itah tan irga jeneqo kaadu edde enewi tayi anih baddi candeh Ciina laganbik yanih yannamu Jibuti laganbik yan mareddenuku koosit malakah Jibuti cukuumata ken Xasan Darar Huffaneey Jibuti candegtoddi cabta mirax yan Jeneraal Zakariya Cek Ibraahimiy ofisiyey gifi itah taniy dhiger raawihtanih tan ofisiyey sous-officier keddex yanayi inki kaadu maggomar keni kaadu 1000 salaamah kaadu kaah garaytah tanem. Tokkelle Ciinak yemeytah yan ministirih tugaxti koosit ministiriy usuku tamah kelle coborta keni heeh yanem tuhu agat candeki baadhu fidayi agat nakkaxanu rabeh yan marih kasitke. Vite, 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 vite. Attention. Tamah kelle kaah tableninah masa kadda garayuy kaah abbahenih yanenili Jibuti cukuumata ka koosit malakah Xasan Darar Huffaneey militeer gifi itah tan abbobtike kaadu inki hedde engeluk keni kaadu kadda salaam keni kaadu hemeni tuh 1000 salaamayi. Tokkelle yemeytah yan cibnaytoy koosit malakah Ciinah dowlatak enewi iya Ceng Wenken dhecsitah yaney 20 gufneh 3 sugah Jibuti yemeytah yan kelle asaaku sesso keni kadda tiya kaah elle benimi usuku tokkelle coborta keni hemeyi tuhu cobortayi kaah bulaq sugteninah 1000 cobortayi kasiti agat fidah rabtah yan marih kasitihi henih yanen keni. Tokkelle Jibuti cukuumata ka koosit malakah yan Xasan Darar Huffane keni yabtami usuku asaaku Ciina laganbik amma iye koosit malakah yan Cange wakkani Jibuuti tameh yan gufneyi kadda gufneyi masse kadda le'i yanimite kinniyemi tokkel arxiba canqara kinni koosit Malak Xasan Darar huffani kaatabemi tokkel yabeh yam mutulni cibnaytowuni baadolu konna bari arxiba adxo kinni kaa dayyoyseh yanimi aysi hiisi talluka bitke toobo kinnu maggo xaddonna baado fanate niwi iyyah yani kaadu kul sabaahilin kaadu kassisehi. Ceysha gaadhu kinni tama dhaaguneh dayyoselem. Général d'armée Jean Inni migaacaayi xukuumat migaacaayi Gabuuti harmeh migaacali inkih sinke sillihtimeytetan irgak arxib adxe Gabuuti ummunul. Tidixal sakaknan saaku adxeh Desembarasih cedmulu anu ciinat gufne abeh taama makko gufne candafiletan irgah fuxat geesimaka militeerikeyi too saakuna hawweene waahan garayyu yo habteeniih candafiletan garayyu yoo kee yollihtimeytetan irgah inkihi cadhma cuk ne tukkuceeniih ne tabtetan tanin cuktooy ne habteenitanin konnaba inkih udhihma hawweeniyooy yo kumoyat geetaniih tohu gedhaaka udhih caksaah duma hedxeh udhih caksahaay kulsale gadda siinih elle gaxsa tootiyalaay toh inkih taybullemi ninamma baadho fanat yaniyan toobo kinnu kee calliinu kinni. Asaaku tugaxteki yol kadda farxattali inni lekabukta saaku sin dayyoysamaay koosit Malaka ciinak nahar 3 kinni Gabuuti yamaatemi nahar 3 elle tamaate taarikelley Gabuuti hummuuno arxiba kok adxeeh ciinake Gabuuti fanal yanihyan fantaadhabak akkacsamuku ne tabtetan gufne naban koffaatita. Tohu gedhaaka takkeli caafiyataay badhaadhinuy bisoom adxo siinih caagita inkih sinke sin budhah marah inkihiy hinnay koosit xadol taamitah yam marah inkih ciinakaay cusba sanat adxeh nammal fike taban kee fareli gedi sinili yamcay siinik adxe. À vous-même, votre famille. Tama gufne taybulle adxehi tama gufne kessumacaa ninamma baadhoh sacoltih fanalaa yanihyan raage dadalaay toobo kinnuy calliini fanal geetimmiyaay manggo xaddol geetimmiyaa sumac kinni tamahaay saayaay hinnay kaaduna fantaadhaw manggo xaddol geetima ciinake Gabuuti fanal ittalluka bit xaagida manggo xaddol taniih toh inkih tamahka toh inkih sumac kinni. Ciinah ummuuno tugaxteki Gabuuti manggomul cukkultaah gibdaabina hinnay kaaduna faddintah tanemi adxehi Gabuuti faddaamak manggomul cukkulneh takke candafiletan taamumi gedissa Gabuutil ciinaay tohul nabama sinfaatitnaaha manggo mashruucutti gabatle ciinaay adxehi dadal xaddolu Gabuutil investissement dadale xaddolu geetintah takkeh tanimik manggo taamumi gedissa ciinaay toh sidixa marsooy tereen gitaay Gabuuti kee Adis Ababa fanat geddeh taama inkih gabatle toh kadda mashruucitte kinnukuy Gabuuti hummuunoh tugaxteki saayal yaadhigen baadhooy maddur dadale xaagida kaadu tat makanaya kakkacsamuku fooxah elletta Gabuutiliy namma baadho fanala yanihyana calliinu toobo kinnu kakkacsamuku kaadu manggo taamumi takkem kinni kassiseh yanemi waylisan nursadu takketan gexlooy baddi xaraata xaddol takkekkeyan saayaay inkuway fantaadhaw dadal xaddolu candafiluk namma baadho fanal geetimaaha unka adxeeh arxib adxe Gabuutin. Tamaha sessoo gosot abeh yan gufne kinnihi sessoo gosot abeh yan gufne gamadala ciinah irgaka candeyata ciinaka koosit Malakah yan cang wakan Faransaawiki caran cande guubi helletan arah kinni gufne edde abem asaakuy tokkel Faransaawi cande guubuh Jibuutiltaniki caran cande madaba helletanitan arah kinni gufne edde abem. Ciinah awlayti ciinah koosit Malaka elle yemeyteh yarrekeli Faransaawiki Jibuuti xukuumataka Jibuuti dowlataka Jibuuti dowlati candeke miraxah yan Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahimiy Faransawi kaaduna kaadunah legamik yanih yamar edde geytimak yanehiy koosit Itmakkil Faransawik inay Jibuutik carran candih arxah kinni Malak yemeyteh yanemi Caang Kuwan kaadu tasaaku nahar gufni eddemem Jibuuti candeki carran cande gubeh le tanih tan madab kinnih tokkil kaadu kaah garayteh tanem Jibuuti candeki toddi cabta mirax yan Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim kaallu kaadu geytimak tanem carran candeh ke détachement abbah newi iyyah yan miraxay Ciinak koosit malak kaallu kaadu Jibuutik koosit malak yan Xasan Darar Huffane edde geytimak kineh maggo aruuxa kinni Jibuuti candeki carran cande baazah le newi ittah tan arxah kinni hinnay gubeh le newi ittah tan arxah kinni gufni edde abim. Kahto beeninah taway waclak kudirraha addaxa giidah malak Xasan Cumar Maxammad candeetka kineh yan irga rasuku adda baddudi fanah haystenih kartay Cali Sabix ke wabaru daxil gambi galenik gamadal kinni taway xayyu fanah kinni haystenemi xayyu le gambil kaadu tonnah maggom abukya warakit ke agat kinnah warakitihi tashgilih may fakkana kinni malaka tokkil tatrusem. Malak irga kaadu maggom rasuku guba atmutraca ittah tan baaru guffeek gamadal kinni taway kimal kinni xayyu fanah haysitemi tokkil casasanay kakyan arxay xayyu rakaakyat raca ittah tan kinni may fakkana elle abemi tohu abukya warakit ke agatna karti kartandite ediggi haana rasummatta inkihi kahtallu dhicittannaha sinne yaktubeeni kullunumu isel yanih yan fardi dudusan gedaha duddalu kah yaallen gedeh yanamah addaxa giidah malak ifukunnihe yana taama kin. Malakallu kay wazaarat lagifi ittah tan abobti itani tokkil kaadu kaah garayteh tanem xayyu préfet yan Xasan Daabale Axmaday dhinto muro habbah enewiya Cali Xummad Xasan Cali Bosl yaadhigeeni hukalaha kaadu shicbik casasanal tanih yan shicbi kah tablenah gadittey abuk racti maggaafah tan walleke hufta kinni malakah elle kaah garaysen. Cangarasiinik arxelehi, kaala xeyo yabay, yab kin fanhennuhuy. Warqata duma yansaaku, away, nammal sakaknani, waraaqitiyata maxaa nanu biirora haddala makaabanni lamaatuk sugteh, sensibilisation kaaduna, wokkenel tamaate wacdi kaadu waraaqit nile sirak sugteni, kalah kaaduna, makaaban ke daffeenem aadhigehi, tokkeli warqatiya kaddetiyayi woysarra, bakaara kalihimiki naharat haytantiyot xeltahay, to warqata asaakuna, yemeetehi, addahnik baahenihi, addalnik yenihi, kaana sukuccehi, woysarra, elle faddintanala, tasaaku, woysarra, warqatiyaha, adda fakootu, malaak siini habilemmeyi, tasaaku mawduuci kahnanihnani, warqatiyay, woysarra urru ablehani, saymara ablehani, maasha Allah, kaaduna, akke kabdicelonu, ilaa casasana, ilaa cad geenot, kaffayanama, asaaki kak lansimay, ay fakkanay, ractemi kaaduna, ittannah abak racennuhuy. Kelle tasaaku toma xayyuku casasana dhicsittah tan arxah kinni elle ifukurenimi abukya warakiti ke agata kinnaha warkatay kartandite dhiggi iyana sinam ummatinkih kahtallennaha kaadu tonnah abukya warakite macenah kagah agat badhiinu haddu kaadu nagay kahdu sono dhacanah abenih yanintiya kinnihi tokkel koosit malakah yana Xasan Dar, koosit malakah inna cafa baaddaxa giidah malakah yan Xasan Maxammad Cumar kinni ka tokkel yabtemi sukiyahin kaadu aqlaq labin. Casasani shacbiki cunduk kaddi, labuk sayihi, adhacallu garayyuhneh garayyahtenimihi, innaafak, yollih temeete igrahafaka, kulsale gadda siinih gaxsa. Namma haytoh yutoobokoyu, Alxaaj Ismaacil Cumar Geelleyi ummuunah abbah yani, xukuumat abbah yani, casasanih shacbili salaamatteo cida yeenihi, wo salaamatta siinil cidaah ukkucsuta. Cabdulqaadir Kaamil Maxammadaya, naharsi malaakah yani kaaduna salaamatta siinil cidayeki, Woo salaamatta kaaduna ukku qucsuta amaanatak salaamatta. Taway kah nemeetetiyah macih beytaya ta turuwah. Kah taadhegenenah yutoobokoyu. Ta makki cukuumat amma itta wacdina. Warqata umban fare distriktak, fare rejiyontakkay waraaqit fanna itta ummat. Warqat caagit elleyaninna udduk sinih woriswa. Warqat caagit elleyanimi akte lisansih tugacteki obokkuya wacdina awki. Woo wacdinaka alsaddata doolat elletanikeli deklare abaanan faddinta. Makaabantu tekkek hinnay iskool direkteeraat tekkek woo marah warsanah, woo mari doolatah warsah rejistirih jaanan faddinta. Alsak ta turtek wodiri jujema yaanaha aka cokoleddo cula. Kartanditenun taban kee baxra sanat yoofek wodiri rasi badi cakkikle. Cakkikle maya. Isi hesseran faddinta. Kah messeraanaya usuk isi hesseran faddinta. Faransay fata acte individuel iyyan. Isih kah cawlah, isi hesseran faddinta. Toh qaanunu. Tamahay adda caagidah malaka Casan Cumar Maxamed ay kay wazaarat takadu tudda cabta makaabiyan Siraaj Cabdulqaadir kee kalluk eniwi iyyah yan mari inkih kini tokkel cayyu fanah gedenimi abbustenimi adda caagidah malaka Casan Cumar Maxamed kaduna sinih ta turusak sukeh yan qutuba kini. Wagari macani abari daagiya maketnik yaadeh geerak yalli idini kemim sili daagul kadu beerin barkat macnan gorin fininkih mucuk racay mucuk kassuway mecbaray. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.